Eh? Mundur sih lo, underarm dong sih, kon tim. Saya mau bagi dua. Entar. Di antara Diro gugur dua nya. Kata Lee Rodri. Yang mau perubahan kan dilemnya nyata dua peti enam dua lalu antu maunya nyo maunya menang lubang tunggu tanya yang 60% nya hai kan betul dengan alasan di sana tak yo no tentu lah nyomlan ku amat ah debe debe jadi tempat pun merentak 60% tapi menong buka debe kan masa ka blung gua pam gua mama lah pula pula sama tu toron tolong lu pun don di sini yang bahasa pam menang buhin macam ya hai oh, bebenar jam. Sama. Jah lah di. Nyah ho. Nyah bahasa yang paling moh tu pula. Sebab budaya nyah na wa nyah mendau. Tanda ji hana de budaya nyah. Sama. Ya, bahan. Terbukti ronyo. Ikut noh na dua bok kubu, dua bok lempok. Ya hayo ya. Oh, enggak tinggal dengan dia. Mau enggak badan lagi. Mau badan dia dah. Ya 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 badan dia dah.